anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mơnit anai gơmơi hmâo mơnit mông, bưp ayŏng adơi gơmơi kiăng ih lĕ yua ñe. Anŭn, tơlơi ta ƀuh laih, kơ tơlơi hơdip lŏn ala anai, yua dah anai tŭ tŭm hrơi dơ̆ng, jing hrơi mơgi, jing lơ 30. Yua lĕ. Anai lĕ jing lơ ki lĕ, lơ 31. 31. Jing anai lĕ jing lơ 30, anai ñu tŭ hrơi dơ̆ng, abih thun sô. Kơ čơm thun phang phrâo met wa. Anŭn anai ta ƀuh laih, tơlơi hơdip lŏn ala anai, hmâo lu tơlơi rơngot, hmâo tơlơi mơak mơ̆ wa yơh. Yua lĕ. Tui mrô sa ayŏng adơi ƀôn sang gơmơi dŏ čưh anih Thái Lan anai, hmâo tơlơi rơngot biă, mơak biă mơ̆. Či ƀai lĕ mơi rơngot biă, rơngot biă lĕ, sui ta ƀuh lĕ mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ tui Y Quynh Ƀuôn Dap. Jing ta hmư̆, ta ƀuh mơ̆ng video mơ̆t tam yơh, đang đĭ, tơlơi ñu mă pia ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh, lu mơnuih tơña kơ mơi hiư̆m pă lĕ bruă kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi hơdră kơ ană ƀôn sang ta dŏ čưh ƀơi anih Thái Lan anai. Yua ñu pia lĕ abih. Anŭn anai kơ mơi tơlơi čun met wa, abih bang bruă ñu hmâo tơlơi găl anŭn ôh. Yua Quynh lĕ, kơ ñu pha ria hăng ană ƀôn sang ta mơkŏn. Yua dah tơlơi anŭn yơh ta hmâo rŭng hmâo hŏ ôh, jing mơi mơnuih UN mơ̆, tui Quynh mơnuih UN mơ̆. Quynh lĕ, tui Quynh lĕ, ñu bruă ñu ngă lĕ ñu mă pha ria hăng lŏn čar mơ̆, samơ̆ ñu dah arăng dưm tơlơi soh kơ kơtrâo. Yua lĕ. Yua anŭn yơh arăng lợi dụng mông kơtrâo anai yơh kiăng tĭt kơ. Pơ tui kơ mơi tui wa ñu anai hăng kâo. Kơtrâo mơ̆ bruă kơ mơi ngă. Mơ̆ng ngă kơ anŭn guah tlam wa wak, tlam wa wak, mơsĕ čim ak dŏ kơjăp kơjăp kiao anai yơh. Samơ̆ pơpŭ lĕ ñu kiăng hmư̆ anai ñu thâo kơ bruă kơ mơi ngă. Anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi mơi ngă lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi pơrŭng kơnuk kơna, kơ ôh kơnuk kơna yom thư. Kiăng rơngai kơ lŏn čar ta pô. Pơ ayŏng adơi kơ ngă kơ anŭn mơ̆. Samơ̆ lĕ ñu lĕ jing yap hmâo akŏ wa yơh. Yua anŭn yơh, lĕ ñu pha ria kơ bruă ngă. Samơ̆ mơ̆ng kơñăm mơ̆ hương lĕ, ană ƀôn sang sel kiăng pla, pla, pla đuč. Anŭn yơh kâo kiăng tơña ih biă wa ñu. Kơ tơlơi hơdră mơ̆ng anai pơ anăp thun sô rơgao ta ƀuh laih. Tŏ anŭn kơčŭm kơ thun phrâo hiư̆m pă kơ bruă ƀôn sang Dega ta anai. Tui ih ƀuh, ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi rơngai anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Snei wa ñu ah, dah drơi ksiêm mơ̆ dih anŭn drơi lăng anŭn lăng tơ anăp lă drơi sa klei ênguôt ah, sa lă ah. Yua lĕ. Jing sĭt drơi ênguôt lĕ drơi ƀuh sĕ si mŭt Quynh anŭn yơh. Jing lĕ, ñu yơh jing, djŏp bruă djuai ania drơi lăng lă tơ Việt Nam yơh. Tơ ih kâo mơ̆ lĕ anŭn mŭt ñu jih jang drơi. Ƀiădah sĕ lač lĕ jing lĕ arăng plĕ kơ ñu jing bruă, sĕ si Yuăn lač phung sat ƀai. Phung sat ƀai lĕ. Pơrăt ñu lač. Yơr hĕ phao lĕ anŭn, duah mơneč mă gơ̆ anŭn jing. Yơh, yơh. Plĕ klei anŭn kơ gơ̆. Sa anŭn dua sĕ si lač, ƀôn sang lač anŭn arăng srăng mă wĭt jih drơi. Klei anŭn mơ̆ mơ̆ ih nuih ôh. Jing lĕ sĭt lač mơnuih dŭn ai anŭn lĕ, jing ñu êmuh klă. Yơh, yơh. Tơdah ih lač lĕ, ñu pơrăt ti bằng chứng lĕ anŭn ti dŏ mơnuih ñu mơnah. Anŭn ñu dih lah. Lĕ hmâo bằng chứng đàng hoàng mơ̆n. Anŭn kơ, bơ ka lač ôh drơi anai hŏ. Ñu čang mă wĭt ih nuih pơi. Y Quynh Ƀuôn Dap anŭn ka thâo krăl mơ̆n anai. Yơh, yơh. Si ngă kơ pia ka thâo krăl kơ ƀuh lĕ Yuăn ñu huĭ biă mơ̆n. Yuăn ñu huĭ jing si ngă lĕ. Jing kơ ƀuh Mi tui duah anŭn. Snăn tơlâo hĭn dŏ ñu mă Y Quynh jing lĕ adŭn ai brơi nao ngă hră, jing čang đuaĭ jal lĕ nao ti čar Canada anŭn dah. Snăn tui si klei kâo thâo lĕ, ñu trŭn nao blei jep. Anŭn sơ či tŭ arăng mă ñu. Dŏ cảnh sát sơ či tŭ nao mă, ñu anŭn sơ či tŭ ñu dŏ. Ñu dŏ anŭn dŏ ngă hră nao čar Canada anai mơ̆n dah. Arăng mă ñu. Lĕ mă anŭn jing arăng rŭng yơh, jing mă lĕ. Anŭn jing Mi ñu thâo yơh. Mi lač yơh mă, ih mă lĕ, Y Quynh Ƀuôn Dap, yơh lĕ, ñu lač. Anŭn, ih kĭ hră, ih kĭ hă anŭn. Lĕ kĭ bắt đầu ñu ba xử ra tòa anŭn, nó xử anŭn. Xử 20 tháng 7 mơ̆ jing. Xử 30 tháng 9 mơ̆ jing. Cuối cùng jing xử mlam. 30 tháng 9. Jing lĕ, ñu pia dŏ trực tuyến anŭn mơ̆, dlăng pơ TV. Snăn lah. Yua ngă ñu huĭ kơ an ninh jing. Việt Nam čang nao giữ čang mă pơwĭt tăm tĭt tăm yơh. Mông anŭn lĕ tui si kâo thâo, tlâo čô pơprŏng anŭn. Thủ tướng Phạm Minh Chính sa anai. Lĕ sa lĕ Tổng cục dŏ trại giam Hà Nội dua anai. Lĕ Tổng cục xuất nhập cảnh tlâo anai. Tlâo čô anŭn, mă hlŏng pơwĭt tăm yơh. Lĕ xử, pơwĭt yơh ñu mĭn snăn. Ƀiădah lĕ jing ênuk anŭn jing xử ka lĕ ôh. Lĕ dŭn nao tha seri biă mơ̆n kơna tăng phĭt. Lŏ ngă kháng cáo anŭn Y Quynh lŏ dưi di dời sa thŭn tơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Lĕ di dời sa thŭn jing ƀuh lĕ hơdră ih pơwĭt. Jing ñu xử y án ñu pia, sơ thẩm xử lĕ phúc thẩm tơ̆ng. Anŭn bắt đầu ñu anŭn tăm yơh, ñu pơwĭt tăm yơh. Ñu pơwĭt anai lĕ jing dŭn ai ƀu thâo ôh. Luật sư kăn thâo lĕ mơ̆. Snăn lah. Tlĕ jing. Tlĕ. Anŭn jing lĕ ñu xử ngày 26, 28 ñu pơwĭt tăm yơh jing Y Lương Niê mă pơwĭt Y Quynh. Lĕ Á Trung. Phung dua anŭn. Dua ñu. Anŭn yơh jing ñu mă ba wĭt yơh. Lĕ ñu ba wĭt snăn arăng si sao si sao yơh ih mŭt anôk sang ană anăn. Brei mơ̆ tơ mơi kuñ, mơ̆ ƀuh kuñ ôh. Ñu pia tăm hơi ñu lĕ. Tăm hơi. Sa anăn. Dua anăn jing dlăng mơ̆ ƀuh, anăn aduôn ai ñu rŭng ih jing. Mi tăm ih dlăng mơ̆ ƀuh, ñu mŭt tăm ih thă. Ti anôk ih dưm ih kuñ ƀuôn sang brei anei, ñu lĕ. Ih brei mơ̆ blŭ hrăm mơ̆ ñu. Ñu lĕ, ôh, kâo ba wĭt kơ Việt Nam leh. Ih ƀuh yơh. Anăn tal dua jing Mi mŭt. Mi lŏ ih mŭt Việt Nam dơ̆ng tal tlâo. Ti anôk ih dưm ih kuñ ƀuôn sang, ñu wĭt lač, si ngă ñu wĭt lač. Mi wĭt lač kơ Mi. Hmei mơ̆ thâo ôh kăn tuôm rai ñu lĕ, tuôm mă ôh. Ih ƀuh ñu ngă. Đấy. Snăn dlăng ñu hngah anăn, anăn jing rŭng mơai tăm ih wăt dŏ nhân quyền thế giới, wăt các nước ƀuh arăng lên tiếng. Si ngă leh ih mă leh ih lač mơ̆ mâo. Ñu mĭn yơh jing, ih ƀuh anăn. Cuối cùng tăm bắt đầu jing lĕ, si ngă, jing aduôn dŏ kơna klei hdĭp ih kuñ yơh. Aduôn anei jing aduôn Pek Măn anei. Ñu lŏ huy động jih tăm ih đơ phung dŏ dhŏm bruă tơ ñu đơ. Si ngă ñu ngă, ñu mŭt tăm ih. Hlei ñu mŭt. Msĕ snăn, ih ƀuh yơh. Tơl truh kơ ngày 27 jing ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Jing đích thân, jing ayŏng adei ñu năm tôm tăm ih. Anăn ñu đăng đĭ anăn, đăng đĭ tơ mơ̆ hlâo anăn. Ñu đăng đĭ anăn. Anăn drei ƀuh, ñu lač ñu mơ̆ tuôm mă, ñu lač ñu mơ̆ thâo, ih ƀuh yơh. Anăn kơnhal tuč ñu mdah, ih ƀuh yơh. Anăn jing Yuăn ñu hơ̆k snăk, ƀuh ƀă kơ hruê anei. Si ñu lač lĕ, ñu lač lĕ, jing lĕ. Kơ klei mă ih kuñ ƀuôn sang anei, ih dlăng ñu lač. Mi Prăng đru mơ̆ hă đĭ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ mâo thâo ôh, anăn jing hơdră anăn. Yuăn lač jing kơ mưu đồ dŏ ý đồ Mi, ñu srăng lŏ trŭn hriê ti Việt Nam tal dua kơ ñu mơ̆ thâo. Kơ yua dah mâo ñu mă ih kuñ anei, Mi mâo mneč srăng trŭn. Mơ̆ mâo ih lăn trŭn ôh. Ih ƀuh yơh, mơ̆ mâo ih lăn nao ôh. Ih ƀuh yơh, anăn anei jing tal hlâo hĭn tui si kâo thâo jing aduôn Pek Măn anei nao, jing mnuih điêt biă, tức là đặc trách châu Á, Thái Bình Dương, aduôn anei jing tơ anei leh. Aduôn anei jing ñu mơ̆ đe prŏng. Biă riă kơ anei jing kơ khăng lĕ dŭk dua tŭt. Dua tŭt. Snăn yơh, dua tŭt anei ñu srăng trŭn nao. Dŭk dua tŭt, dua tŭt, 2 thŭn hă, 2 mlan hă, 20 thŭn hă mơ̆ thâo. Jing Mi pô nao dua. Mi nao, nao, ih kăp lăng ih tơ. Anăn yơh, Yuăn ñu lač ti ƀuh Mi Prăng đru. Ka ôh chưa đâu, anăn ñu pia. Đó là con cờ chiều bài chính trị mà thôi. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Arăng brei ih mă. Arăng brei ih krư̆, arăng brei tui si ih čang ngă, ƀiădah lĕ ih răng blŏk. Ih ƀuh yơh. Bơ ih dŭk dlăng hă wa ñu hŏ. Msĕ si ih ƀuh hŏ. Mnuih kơbŭt čar gŭm yơh. Anăn yơh. Ƀiădah lĕ ñu nao mă hĭ anih pui. Ñu nao bi mdjiê hĭ anih pui, tlĕ mă hĭ anih pui. Si ngă, kơbŭt čar gŭm lui kơ ñu snăn hă. Mi pui ñu snăn hă. Mi mơ̆ mâo pui ôh lah. Nao msĕ si ih ƀuh lăm kơ mnuih anei, ih lač. Msĕ si kuñ anei, arăng čhal gơ̆m thê pơbruă. Bơ drei dê mơ̆ mâo. Nao, ƀuh mă arăng truy nã drei. Ƀuh mă arăng lač kơ drei snăn mơ̆ mâo. Bơ kơ dê gơ̆ kăn tuôm leh mơ̆. Ƀiădah arăng ƀuh leh gơ̆, jing ih pul công lý gơ̆ yơh yă kŏ. Leh ih pul anăn dưi mă klei soh lu snăk ưn. Ba kơ quốc tế. Leh ñu yơh jing cộng sản ƀuh, ih kuñ ƀuôn sang hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, ih ƀuh yơh. Jing djiê tơ Siu Suan mơ̆ Arab Saudi ƀuh, Thái nao čar Mi ƀuh yơh. Mơ̆ng ih kuñ yơh dưi ngă biă hriê tơ anei. Ñu ngă ñu bê biă ƀuh yơh. Klei anăn ñu krĕng gơ̆ ñu plĕ hơdŏ phao ti Trung Phần Cao Nguyên ti djŏ. Nao, snăn lah. Bơ drei dê lĕ jing mơ̆ mâo klei anăn, anăn ñu mơ̆ lač bơ drei. Nao, anăn jing dah ƀuôn sang drei thâo hŏ. Ñu brei ƀuôn sang thâo. Ih ksiêm kơ klei anăn. Ñu mơ̆ dưi ba wĭt drei ôh. Ñu ba wĭt Liên Hợp Quốc tŭ mă, Liên Hợp Quốc tŭ ôh, ba wĭt ih, ba wĭt kâo yơh mă hă. Phải mâo nguyên nhân, phải mâo bài, leh mâo bằng chứng mơ̆. Bơ ih kuñ anei ka thâo krăl anei, yơh mă. Ñu ka thâo krăl, ih tlăk anei. Soh hơget gơ̆ anei. Yua soh yơh Mi nao duah nanao anei. Biă riă kơ anei dua tŭt dôk Mi pô nao. Ƀiă anei lĕ aduôn Pek Măn dôk duah anei. Ƀuh leh. Nao, snăn lah. Anăn ih lĕ ih ktang. Ih lĕ ih jhŏng, ih lĕ ih hai, ka hai ôh, kâo ƀuh. Cộng sản ka hai ôh wa ñu. Cộng sản djŏ ƀơi Liên Hiệp Quốc leh, cộng sản djŏ ƀơi Mi leh. Cộng sản răm leh, cộng sản leh. Jing anei, pă pă, bơni lu. Tui ta ƀuh anei, đưm đă ta hlâo dih bom Mi ñu huĭ. Bom Mi. Bom Mi, bom Prăng ñu ƀu djơ̆ ôh, ră anei ñu mă. Bom gơ̆ dŏ pơ Thái ih čăk yơh, bom. Či mă pia pơ plơi ñu dŏng. Bom kuñ. Bom lăn anei lah. Anăn yơh mĕt wa yang ƀuôn sang. Jing Yuan anei mluk jing. Yuan mluk. Ta kuñ kơ dŏ pơ anei ƀu hmâo kơ ñu hmâo rơmah pơ anei. Kơ ñu mrŭng čar ñu mrŭng, mrŭng. Pơ anai kơ Quynh kơ dŏ jăk lĕ pơ Thái anŭn mă kơ ƀing jing bom Quynh anai ñu. Bom dŏ nhân quyền tăm anai, ñu djai kơ bom nhân quyền. Yua dah arăng ƀuh lĕ mơ̆ hmâo tơlơi soh Quynh yơh. Yua các tổ chức quốc tế arăng lên tiếng. Laih anŭn lĕ ƀơi ñu laĭ soh yơh mă yơh. Ih ƀuh yơh arăng ƀuh yơh mơneč yơh. Arăng brơi mă yơh. Arăng brơi mă, ƀiădah arăng duah nanao yơh. Sĕ kơ lĕ tơlơi hĭn ih mă lĕ Quynh yơh, kơ mă lĕ ñu lĕ. Ih kĭ yơh tơlơi kĭ hĭ mă tơlơi anŭn. Lŏ tal dua mơ̆ng tih tŏng tơ anŭn ih dưm Quynh lĕ rĕč. Tơ Việt Nam lĕ Thái lĕ. Tih ruai lĕ. 11 mông hrơi dơ̆ng hrơi 28, mă pluh sa thŭn 2025. Si ngă ih brơi kơ ñu anai. Hmâo rup, hmâo rup pô anai, mă pô anai, mă wĭt pô anai, anai, sân bay, anai, anai, anai. Anai. Ƀơi Việt Nam lĕ mơ̆ thâo ôh, mơ̆ tuôm ôh, lĕ arăng ngă ñu anai. Anai, anai, duah yơh, 23 ră hŏ, 27 ƀuh yơh, blŭt. Anai, anŭn lah. Hrơi anai mơ̆ đĭ yơh, anai. Đĭ yơh. Anŭn jing lĕ tal tlâo anai, ai lung tung yơh nao. Si tơlơi ai anŭn nao. Lĕ si Việt Nam sang Việt lač, lĕ si jing, kơ tơlơi mă Quynh, anŭn yơh jing. Yuan ñu lač. Drơi răng kơ Mi hŏ. Mi đi tới đâu là nổ tới đó, ñu lač anai, ñu thâo mơ̆. Ƀiădah si ngă ih nao mă hĭ Quynh. Anai, ih lăng lĕ. Ih lač ih mơ̆ huĭ, ih srăng huĭ, ih lač mơ̆ hmâo vấn đề, ih srăng hmâo vấn đề. Ih lač, ih kơtang jih mông lĕ jing 50 năm lĕ, ih hmâo vấn đề anai. Anai, ih lăng lĕ. Anŭn yơh, či čang tơlơi anŭn đĭ čar drơi mơ̆ tih thâo. Tui si kâo ƀuh anŭn Yuan ñu čang huĭ lĕ. Kâo ƀuh snăn khua ñu huĭ lĕ, ñu soh lĕ. Ñu soh lĕ, mơsĭt snăn. Ñu soh lĕ, ñu pơtrŭn hơdră ñu mă Quynh anai. Ơ lah, ơ lah, ơ lah. Ñu soh Mi phưi, Mi mơ̆ lŏ ih muh, mơ̆ lŏ nao tuah, mơ̆ lŏ nao dlăng, ñu hơ̆k. Ƀing anai muh nao, muh nao, muh nao, hmâo vấn đề. Anŭn lah. Anŭn yơh ñu lĕ ñu kơtang hŏ Mi, ñu jhŏng hŏ Mi, ñu dưi, ñu ka dưi ôh. Mơneč Mi srăng lŏ trŭn tal dua hmâo lĕ, hmâo mơneč lĕ. Ñu srăng lŏ ƀơ̆ng bom Mi tal dua jing hmâo lĕ. Anai, prê lĕ, ih kơplah. Snăn kơ pơpŭ lĕ. Snăn kơ ƀuh snăn wa ñu, ƀơi ih ƀuh si ngă. Mơsĕ mơ̆n. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang ih mơ̆ lĕ dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ bruă hơdră anai. Tơlơi bom Đêga anai yơh ñu djai. Bom Prăng, bom Mi ñu djai ôh met wa. Thua lĕ. Thua lĕ. Anŭn bom Đêga anai chắc chắn 100% ñu djai yơh. Ñu djai yơh. Anŭn mông anai Jrai New Free, abih mông mơi lĕ, mông mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdung, ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơkuh bơni abih bang ană tring ƀuôn sang. Rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi ră lĕ. Tui ayŏng adơi kơmơi anai, lĕ brơi mơthưr kơ tar ƀan lŏn ala ƀuh klă, kơ bruă Yuan ñu tlưh mơ̆ng anai pơ anăp. Kơkuh bơni abih bang met wa. Tui anŭn lač čăk lu.